Okey, tanpa buang masa saya nak perkenalkan sikit tentang kita punya speaker pada malam ni, iaitu Tuan Kaiser Ho. So beliau merupakan seorang licensed capital market service representative. Ni orang Malaysia lah. Sebelum ni beliau berkhidmat dengan HB Investment 15 tahun sebagai dual license. So maknanya stock pun dia, futures pun dia. Dan sekarangnya beliau sebagai FBR di Yutaka Shoji. Ni first time juga saya dengar Yutaka Shoji ni. Apa khabar Tuan Kaiser? Sihat ke? Khabar baik, khabar baik. Sihat. Okey, terbaik Tuan Kaiser. So saya Ya. rasa mungkin tanpa buang masa, mungkin kita boleh teruskan dengan you punya presentation tentang topik pada malam ni, iaitu tentang pivot point. Dipersilakan Tuan Kaiser. Okey, go ahead. Okey, salam sejahtera dan sebab petang, good evening. Okey, nama saya Kaiser Ho. Saya rasa ramai di sini pernah attend saya punya kelas sebelum ini. Okey, hari ini mungkin untuk bahasa Melayu punya kelas yang terakhir pada tahun 2021. Okey. So ini pun cukup banyak secret recipe dalam malam ini punya kelas. Okey. Teknik pivot point untuk menggesan peluang dagangan yang baik. Okey. So pivot point, I rasa ramai di sini pernah dengar. Dan ramai di sini pun pernah pakai itu Fibonacci. Okey. So tapi I rasa compare bilangan orang yang pakai Fibonacci dengan pivot point, pakai Fibonacci yang ramai sekali. Tapi pivot point tak ramai pakai. So mungkin ramai yang tak kenal apa itu pivot point. Mungkin pun tak biasa pakai ataupun tak mahir untuk pakai. So malam ini kita akan bincangkan apa itu teknik pivot point. Okey, sebelum saya mulakan kelas hari ini, saya nak emphasize perbincangan ini hanya untuk tujuan akademik. Okey, dia tidak melibatkan sebarangan advice atau nasihat mengenai pelaburan sama ada dalam saham atau futures. Okey. Ini Betul Tuan tadi Kaiser. Sorry Tuan Kaiser. I rasa mungkin you punya suara agak soft. So mungkin Tuan Kaiser boleh either dekatkan mic sikit atau mungkin boleh cakap dengan kuat sikit lah. Okey, I cakap dengan kuat sikit. Sekarang boleh Okay. dengar? Sekarang. Okey, boleh dengar? Boleh dengar. Okay, thank you. Okey. Sebenarnya I ada pengalaman dalam futures dan juga saham dan saya pernah attend banyak-banyak course. Tapi untuk ini semua I pun tak pentingkan, tak utamakan. Apa cert yang saya ada itu tak penting. Apa degree yang saya ada itu tak penting. Yang penting ini praktikal. Okey. So apabila kita pilih seseorang guru pada masa hadapan, so mesti pilih guru yang pernah trade dalam market. Okey. Sebab ramai guru dia hanya tahu teori saja. Dia tak pernah trade pun. Okey. So biasa dia orang untung daripada itu fees. Dia bukan nak tunjuk apa yang dia tahu. Okey. So ini cuma saya bagi sikit ilmu tambahan lah. Okey, isi kandungan dia termasuk warm up untuk futures market. Okey, dan sesi pertama akan bincangkan kenapakah kita memakai pivot point. Yang kedua, apakah pivot point? Yang ketiga, bagaimanakah menggunakan pivot point? Okey, dalam isi kandungan, so biasa kita belajar sesuatu, kita biasa mesti ada satu rangka. Yang pertama warm up dulu. So apa ilmu yang kita apa asas yang kita perlu tahu dulu sebelum kita masuk satu kelas. Selain daripada itu, kita kena tahu kenapa kita nak pakai pivot point. Kenapa kita tak mau pakai Fibonacci. Kenapa kita tak mau pakai moving average. Okey, kita mesti selalu tanya sendiri, kenapa kita pakai. Kalau kita tak boleh jawab kenapa, jangan pakai. Okey? Ramai orang dia tak suka tanya why. Why itu sangat penting. Kenapakah itu sangat penting? Okey, ramai dia tak tahu apa sebab dan dia pakai saja.
Dan lepas tu dia rugi, dia pun tak tahu sebabnya. So, sebab-sebab untuk memakai sesuatu alatan itu banyak penting. Why? So, yang kedua, apakah pivot point? Okay. Apa sebenarnya pivot point? Okay, itu kita kena tahu. So, macam mana dia orang yang membentukkan pivot point, apa pemikirannya, apa falsafah dia, itu kita kena tahu. Okay? Macam kita dalam satu keluarga kan, kita kena tahu apa yang pemikiran bapa kita. Sebab pemikiran bapa kita dia akan memberi kesan kepada semua anak-anak dalam satu family. Itu penting. Apa? Okey. Yang ketiga, sesi ketiga, bagaimanakah menggunakan pivot point. Okey. So, bagaimanakah itu penting? Kenapa penting? Sebab setengah orang dia pakai itu pisau yang kecil untuk sembelih lembu. Okey? Dan dia pakai itu pisau yang besar sembelih ayam. Itu salah. So salah. Sebab dengan bukan pisau kecil tak boleh sembelih lembu. Tapi itu dia tak efisien, tak cekap. So kita kena pakai alatan yang betul. Sebab itu kita kena tahu bagaimana pakai itu. Okay? So the first question, yang pertama, kenapa? Yang kedua, apakah? Yang ketiga, bagaimana? Okay? Selalu kita buat apa-apa ilmu yang kita nak menuntut, kita kena tanya soalan yang ketiga-tiga ini. Ini paling penting. Okay, warm up untuk futures market. Yang pertama, mak dengan anak. Okay? So, apa itu mak, apa itu anak? Okay. Okay, sebagai contoh, FCPO. Okay, kelapa sawit. So, biasa kita boleh dapat itu data-data daripada jabatan itu pertanian mengenai itu kelapa sawit. So, data-data itu dia pun ada harga. Tapi harga ini dia merupakan mak. Okay? Apa yang kita trade itu anak, itu futures. Okay? So, kita nak dengar arahan daripada mak atau arahan daripada anak atau ikut kelakuan anak, perangai anak. Okay? So ramai orang dia silap faham. Dia bermain dengan anak, tapi dia dengar emaknya arahan. Itu sudah silap. So ramai orang dia trade futures itu FCPO futures, tapi dia pergi tengok itu data-data itu daripada itu jabatan-jabatan semua data-data ini. Dia ingat itu futures FCPO futures dia akan ikut direction uh, dengan itu data-data itu. Okay? Tapi kadang-kadang dia akan ikut. Tapi kebanyakan masa dia tak ikut. Itu masalahnya. So, kadang-kadang itu dia ikut, orang ingat selalu ikut. Bukan macam ini. Okay, for example, ada orang yang trade itu FKLI kan, itu index futures. Ada orang trade index futures. Tapi dia orang pergi tengok itu index itu FBM KLCI, itu index saja. Dia nak rujuk, dia selalu rujuk kepada indeks itu KLCI. Tapi sebenarnya dia trade itu FKLI. Dan satu contoh lagi, orang trade CPO dia suka refer to itu soybean oil. Dia ingat soybean oil selalu dia sama dengan soybean oil. Ya, betul. Sebab dia kompetitor. Kebanyakan masa dia akan sama. Tapi kalau waktu dia tak sama, macam mana? You rugi. Faham tak? So, katakan itu soybean, dia mak. You trade CPO, itu anak. Selalu kita sebab kita bermain dengan anak. So, selalu kita kena ikut itu direction anak. Bukan ikut direction mak. Okay? Walaupun kadang-kadang anak itu dia akan ikut arahan dari mak. Okay? So, ini konsep yang penting.
Okay, simply saying, okay, secara ringkas, trade CPO, tengok CPO punya chart saja. Jangan refer chart yang lain. Okay, itu penting, konsep yang penting. Okay, yang kedua, kekekalan versus perubahan. Okay. Apa itu kekekalan? Apa itu perubahan? Okay. Okay, macam macam itu strategi, macam itu sistem, trading sistem yang baik. Okay, kita kekalkannya. Sebab kita jangan suka-suka ubah dia parameter itu indicator. Kalau you ada satu sistem trading yang baik, jangan selalu ubah parameter dia. Jangan suka-suka nanti ubah ini, ubah itu. Okay? Ramai golongan lelaki dia sebab dia lebih kreatif. Dia suka, masa dia trading, dia suka tukar ini, tukar itu. Untuk sistem yang baik dan betul, you tukar, dia akan jadi salah. Untuk sistem yang salah, you kreatif, you boleh membetulkannya, dan dia akan jadi betul. Tapi, you kena tanya sendiri, adakah you mahir dalam adjust itu parameter? Kalau you tak mahir dalam adjust parameter, jangan simply tukar ini, tukar itu. Okay. Tapi dalam trading, biasa untuk golongan perempuan, kalau dia ikut itu sistem trading yang betul, dia punya result banyak bagus compare dengan lelaki. Okay? Sebab perempuan dia lebih ikut arahan. Okay? Lelaki ini macam kita, saya pun lelaki, kita suka sebab banyak kreatif, tak suka ikut itu cara, nak ikut kreatif kita sendiri. Okay? Untuk golongan perempuan, sistem yang baik bagi dia ikut, dia punya keputusan akan baik. Okay? Tapi untuk sistem yang tak baik bagi golongan perempuan untuk trade, sebab dia tak compare dengan lelaki, dia tak begitu kreatif. Dia tak begitu kreatif. So dia susah nak tukar itu parameter. Okay? So ini bukan saya sidekan dengan lelaki atau sidekan dengan perempuan. Sebab manusia ini dia ada itu kelebihan dan keburukan tersendiri. Okay? So kita kena ada konsep macam ini. So kita nak belajar. Okay? So kekekalan dan perubahan. Kalau hari ini you sudah belajar apa itu pivot point, you sudah form sendiri punya trading system, you punya sistem sudah boleh capai 70% winning rate. Okay? Jangan suka-suka tukar dia punya parameter. Ikut saja. Okay? Ikut saja. Okay? Kalau you sudah belajar pivot point malam ini, tapi you punya trading system masih tak mature, masih tak matang. Apa itu tak matang? Bermakna dalam 10 trade mungkin 4 menang, yang lain semua gagal. Okay? So ini you kena tukar. Okay? You kena be patient. Tapi duit yang pakai untuk test you punya sistem mesti minimum. Okay? Jangan pakai duit yang besar. Jangan pakai itu lot size yang besar untuk pergi testing sistem anda. Sebab sebelum you capai kejayaan, itu capital sudah lenyap, sudah habis. Capital sudah habis, modal sudah habis. Okay? So yang penting itu kita sebelum dapat itu sistem yang baik, you kena preserve capital anda. You kena jaga capital anda, modal anda. Jangan bagi dia habis. Okay. Untuk poin yang ketiga, warm up 10 tahun yang lepas, semalam, sekarang, dan besok. Okay? Apa data yang penting? Data yang daripada 10 tahun yang lepas itu penting. Data semalam penting. Data sekarang penting. Atau data besok penting. Kita kena bezakan ini. Okay?
biasa untuk trading intraday, untuk trading intraday, sebab pivot point ini dia baik untuk trading intraday jika compare dengan itu long term trading. Okay, so data itu 10 tahun yang lepas itu tak penting untuk you punya trading. Itu hanya sesuai untuk buat kajian saja. Dia tak sesuai untuk dipakai untuk trading besok. Okay, macam semalam punya data, dia hanya sesuai untuk hari ini. Sekarang petang tadi punya data, dia sesuai untuk besok. Okay, so besok punya data, dia sesuai untuk hari lusa. Okay, so kita kena tahu data yang mana kita kena ambil. Okay, jangan simply ambil data hari ini atau hari itu atau hari ini atau hari itu. So kena tetapkan apakah data yang penting. Okay. Okay, seperti tadi saya sudah sebut, kenapa kita memakai pivot point? Okay, biasa kita tanya why. Ya mesti diikuti dengan kelebihan dan keistimewaan. Ya. Okay, terutamanya kelebihan. Kalau perempuan ini dia tak ada kelebihan langsung, kita tak akan pilih dia sebagai bini sendiri kan. So kita pilih dia sebagai kita punya bini, kita mesti dapat tengok dia punya kelebihan. Okay, sama seperti husband, sama seperti suami. Kita pilih suami, kita kena tengok kelebihannya. Kalau dia tak ada kelebihan langsung, jangan pakai itu. Pivot point sama juga. Kita kena tahu kelebihannya. Oke, tapi ada orang yang tanya, itu kelemahan penting tak? Kelemahan penting juga. Kita hanya avoid saja. Kita kena tahu kelemahannya. Masa dia ada kelemahan, kita tak pakai, kita tak peduli dia saja. Kita biarkan dia saja. Itu. Oke? So, kita kena tahu kelebihan itu penting. Yang kedua, keistimewaan. Oke? Compare ini dengan itu, apa keistimewaannya? Itu penting. So, sebab setiap alatan dia direka atau dibentuk, dia mesti ada sebab. Dia mesti ada sebab. So, itu keistimewaan itu akan bagi tahu kita dia punya sebab. Oke. Kelebihan untuk itu pivot point yang pertama, refleksi psikologi pasaran. Oke. Banyak orang dia akan tanya, itu Fibonacci ya? Oh, itu bagus oh. Sebab itu dulu itu orang Itali kah atau orang Itali kah atau orang Barat dia ada grade itu Fibonacci itu 50% 0,618. Oh, itu bagus. Tapi dia orang tak tahu asal usul dia. Okay? Apakah itu Fibonacci? I bukan condemn, I bukan kritik itu Fibonacci, tapi saya nak ceritakan apakah asal usulnya. Okay? Fibonacci ini dia bermakna dia satu size, dia satu natural size. Okay? Size semula jadi. Okay, apa itu size semula jadi? Sebagai contoh, macam tangan kita kan. Boleh tengok dari sini sampai sini, dia mesti sama dengan tapak kaki kita. Okay? Itu ratio mesti sama. Jika tak sama, bermakna ini manusia yang luar biasa. Manusia yang luar biasa. Mesti sama. You pergi measure tengok. Dari sini ke sini mesti sama dengan tapak. Ini panggil natural size. Sebenarnya Fibonacci dia pemikiran Fibonacci dia dari segi natural, bermakna dia sudah tetapkan ukuran semua benda. Tapi adakah market ini boleh ditetapkan dengan satu ukuran yang sudah tetap macam 50%, 0,168, 1,618. Adakah dia sudah ditetapkan?
Tak mungkin. Sebab pasaran ini dia terdiri daripada itu pelabur-pelabur yang berlainan. Dan tiap-tiap hari itu bilangan pelabur yang masuk pasaran itu dia tak sama. Katakan, katakan malam ini sebenar kita dapat 200 student. Dapat 200 student. Tapi sebab ada banyak hal, ada tak boleh attend, dan tinggal 100. 200 dengan 100 ada beza tak? Ada. Mungkin 200, Kaiser ini dia lebih semangat. Ini sebagai contoh saja. Sebenarnya, saya selalu bersemangatnya. Sebagai contoh saja. Kalau dia 200 student, dia mungkin lebih semangat. Dia bagi lebih banyak tips. 100 dia bagi tak banyak sangat. Ini sebagai contoh saja. Sama dengan pasaran. Sebenarnya harga CPO ini mungkin dia boleh sampai lebih sebab bilangan pelabur yang menyertai untuk hari ini dia tak cukup. Dia tak cukup banyak. So dia punya volume tak cukup banyak. Tak cukup banyak, harga itu pun tak boleh sampai target anda. So Fibonacci dia sudah set satu itu yang tetap sebab dia tak ambil kira itu psikologi market. Dia tak ikut psikologi market. Tapi pivot point ini sebab dia punya konsep, dia punya falsafah, dia ada ambil kira psikologi manusia, psikologi pelabur. Itu penting. Yang kedua, ketekalan. Dalam English ya panggil konsisten lah. Konsisten. So nanti saya akan tunjuk kenapa dia konsisten. So Fibonacci ya, biasa orang macam ni. Sebagai contoh, biasa dia punya pullback 50% always sampaikan. Dia orang cakap macam ni Fibonacci. Tapi masa tak sampai masa sudah lepas macamnya kalau dia punya dia nak queue long sebab banyak orang dia pullback dia baru queue long. Dia queue dekat itu 50% punya tempat. Dia ingat sampai situ dia sudah berhenti, dia akan bawa balik. Tapi setelah sampai situ, dia pecah lagi, dia turun lagi. Dan dia orang cakap lagi, satu lagi support. Dia queue satu lagi. Dan semakin lama, semakin banyak kontrak dia angkat atas tangan. Dan matilah. Kalau itu market against dia matilah. So, selalu pecah support ini, dia ada support lagi. Pecah support ini, dia ada support lagi. Ini Fibonacci lah. Betul tak? Sebab itu, kalau you pakai Fibonacci untuk trading, dia tak akan bagi konsisten bagi anda dari segi keputusan. Tapi untuk pivot point, walaupun dia ada support, ada resistance yang berlainan, tapi dia ada cara untuk pakai dia, untuk jadikan dia lebih konsisten. Relatively consistent. Bukan absolutely consistent. Dia ada sedikit berbeza. Sebab market ini memang dynamic. Dia tak boleh 100% konsisten. Dia dekat-dekat konsisten. Yang Fibonacci ini selalu tak konsisten. Saya boleh cakap macam itu. Yang ketiga, integrasi dengan berbagai strategi. Integrasi ini bermakna dia boleh berkawan dengan lain alatan untuk bermain sama. I terang macam inilah. Sebab I pun tak tahu pakai itu bahasa yang bagus untuk terangkan integrasi. Bermakna dia boleh berkawan dengan lain alatan, lain indikator bermain sama. Itu. Integrasi dengan berbagai strategi. Kalau anda pakai itu pivot point, anda boleh purely pakai pivot point. Bermakna dia tak campur line indicator. Itu boleh juga. Ataupun, you boleh campur dengan line indicator. Sebab pivot point ini, dia senang untuk belajar. Tapi, masa you nak form satu trading system yang powerful, bagus,
you kena cari itu indikator yang sesuai untuk anda. Okay? Ramai guru dia ajar satu sistem saja untuk semua orang. Ini dia ingat itu baju t-shirt free size untuk semua orang. Tapi sesetengah orang dia badan yang banyak besar itu pun itu free size pun tak boleh pakai. Sebenarnya kita belajar, kita lepas belajar pivot point, you kena cari itu indikator yang sesuai untuk sendiri dan gabung. Lepas gabung, you kena test. Lepas test, you baru tahu, okay, ini sistem sesuai untuk anda. Okay? Sebab macam itu seni silat kan. So seni silat dia pun ada keris, ada itu batang, banyak weapon kan. So kenapa ada banyak weapon? Keris sudahlah, keris sudah bagus sangat, keris sudah. Tapi kenapa nak belajar lain weapon lagi? Sebab semua orang dia mungkin pandai main keris, tapi dia tak pandai main pedang. So dia ikut. So kita belajar pivot point sama juga. Kita kena integrasi dengan berbagai strategi. Tapi untuk sesuai untuk kita sendiri. Okay. Keistimewaan. Yang pertama, malam ini dia kelas, dia matematik yang sangat ringkas. As long as kita ada darjah 4, primary school, darjah 4, kita sudah cukup untuk attend kelas malam ini. Okay. Dulu saya ada satu student, dia tak sampai darjah 4. Saya rasa dia darjah 3 dia sebab masa dia kecil, dia miskin. Dia tak belajar sangat, tapi dia tahu dia pengiraan dia pandai juga. Dia dari sampai tahap darjah 3 lah. Dia belajar pivot point ini, dia pandai untuk pakai itu. So ini tak perlu itu PhD yang standard, matematik yang ringkas. Okey, yang kedua, dia bayangan pasaran harian yang lengkap. Okey, kita ada pivot point, pivot line, kita boleh nampak itu gambar yang jelas untuk pasaran harian. Okey, katakan kita ada data semalam. Kita boleh lukis itu garisan-garisan itu untuk tangkap semua harga dalam hari ini. So dia tak akan luar daripada lingkungan ini. Okay? Yang ketiga, dia ambil kira kesan gap. Sebab ramai orang bukan kita saja, even bursa punya designer, dia orang pun consider gap itu sakit kepala. Sebab itu sekarang malam pun ada trade CPO kan. So dia orang harap boleh tolong pelabur kita untuk elakkan gap itu. Okay? Sebenarnya pivot point ini dia ambil kira kesan gap juga. So dengan memakai pivot point, kita sudah ambil kira kesan dia. Okay? Bermakna kita boleh avoid gap itu juga, ataupun kita boleh pakai gap itu sebagai alatan untuk kita. Okey, macam ini. Okey, tadi saya sudah terang itu kelebihan dan keistimewaan. Sekarang kita masuk sesi yang kedua. Apakah itu pivot point? So, asal-usul, jenis dan tempat kedudukannya dalam pasaran. Okey, kita nampak gambar ini semua murid-murid. Dulu kita pun pernah belajar dekat sekolah rendah kan, atau sekolah menengah kan. Okey, macam mana itu pivot point bentuk? Dia sebenarnya dia punya konsep, dia tak kompleks sangat, dia tak complicated sangat. Okey, kita cuma imagine, kita bayangkan dulu kita dekat kelas sekolah menengah, kita ada ketinggian dalam kelas itu ada 168, 170 cm, 150 cm, okey,
atau 180 cm. Ada bermacam-macam. Okey. Tapi kita boleh rasa untuk orang Asia lah, orang putih kita jangan cakap orang Asia lah, sama ada you Cina atau you India atau you Melayu kan lebih kurang sama, kita lebih kurang sama dari segi ketinggian. Okey. Orang dalam kelas itu yang lebih yang capai 180 cm itu mungkin 2 orang atau 3 orang saja. Okey, jarang nampak semua 180 cm dalam itu kelas Malaysia ini. Betul tak? Kalau ada, you tunjuk bagi saya. Okey. Okey. Dan 140 itu pun kita jarang nampak. Okey. So, kita ada satu konsep yang banyak terletak pada ketinggian mana. Dan banyak sekali 165 sehingga 175 cm. Sekolah menengah form 5 ya, jangan pakai itu remove atau itu tingkatan 1 itu memang orang kecil sikit lah kita angkat form 5 itu. Form 5 itu. Sebab semua orang sudah tumbuh kan. Itu lebih sesuai. So, kita tahu dari 165 cm sehingga 175 cm. Okay? 165 sampai 175. Tengah-tengah dia 170 kan. Okey. Kita boleh cakap macam ini. Oh, biasa dalam satu kelas 170 itu lebih kurang itu banyak sekali. Inilah pivot point. Faham tak? Dalam pasaran sama juga. Ada satu, kita kena cari satu harga yang ramai orang boleh recognize dia. Okay? Recognize, dalam Melayu itu panggil, kita boleh recognize lah. Recognize, sekarang kita semua orang tahu itu recognize kan. Kita, semua orang yang boleh setuju ya. 170 itu ketinggian. Pivot point itu sama juga. Kita kena cari satu harga di mana semua orang boleh setuju dia harga tengah-tengah itu. Itu panggil pivot point. Okay? So, asal-usul atau konsepnya dari itu kelas ketinggian kelas. Okay? So, selepas ni, pasal ingat pivot point, you ingat kelas sekolah menengah itu. You boleh ingat. Okay. Ini cuma saya tunjuk dari segi itu akademik lah. Saya nak tunjuk saya lebih macam saya lebih profesional sikit. Tunjuk ini. Sebenarnya ini tak penting. Tapi saya nak tunjuk sikit lah. Nanti orang cakap, ini Kaiser dia tak profesional sangat. So, saya tunjuk ini bagi orang tengok. Saya pun profesionalnya. Okay. You tengok itu graf ini ya. Dia tengah-tengah ini ya. Ramai orang yang terjatuh dalam tengah-tengah ini. Okey, harga pun sama. Ini yang tengah-tengah ini, biasa orang yang kosong ini, kosong tempat kosong ini, lingkungan ini, okey, boleh nampak saya punya cursor kan? Lingkungan ini sampai sini ramai orang sekali. Itu panggil tempat kawasan pivot point. Okey? Sebenarnya ini pivot point lah. Tapi yang ini Z dekat-dekat ini ya, ini tak ramai orang. Ini pun tak ramai orang. So, itu kira itu pinggir laut atau pinggir sungai lah. Yang pinggir itu dia bukan harga yang penting. Yang tengah-tengah itu harga yang penting. Okay. Pivot point dalam market dia ada banyak formula pengkiraan. Tapi yang ada dua, saya nampak lebih dia lebih mendekati itu bayangan untuk satu pasaran. Yang pertama dia pakai itu data high, low, close. Yang ini. Ya, ini paling ramai. So mungkin you pergi Google search itu pivot point calculator. Okay, ramai dia ambil formula ini. Dia ambil data high, low, close. Okay, dulu I pun pakai ini 3 data ini.
Tapi sehingga saya jumpa seorang trader dari Hong Kong. Masa itu tahun, jika tak silap, 2009 atau 2010, saya tak berapa ingat. Dekat Singapura, saya jumpa orang Hong Kong ini. Dia bagi tahu saya, dia pakai pivot point untuk itu data, angkat data open, high, low, close. 4 data ini. Okay? Dan saya ada bagi tahu, pakai high, low, close ada apa beza tak? Ada satu perbezaan yang besar. Nanti saya ceritakan. Okay? So, yang saya pakai punya pivot point, dia punya data input mesti termasuk open price. Okay? Ramai calculator yang dekat luar, dia high, low, close saja. Okay? Nanti saya terang kenapa open itu sangat penting. Nanti saya terang. Okay? Okay. Formula, okay. You orang tak perlu pakai pen untuk record You cuma pakai you punya handphone snapshot saja. Nanti dapat semua formula ini. Okay. Okay. Pivot point ini yang tadi saya sudah bagi tahu. Saya ada 4 data input. Yang pertama open, high, low, close. Okay. Open, high, low, close bahagi dengan 4. Okay, data untuk open, high, low, dan close ini ambil daripada itu daily bar atau itu harga yang semalam itu. Harga yang semalam. Open price, high, low, close. Ambil data semalam untuk dipakai untuk hari ini. Dipakai untuk hari ini. Data semalam dipakai untuk hari ini. After kira dan pakai untuk hari ini. Okay, ini konsepnya. Okay, ini you orang cuma nanti saya tunjuk semua. Okay, sekarang saya bagi saya bagi 5 saat you pakai you punya handphone snapshot ini. Ini sudah merangkumi semua formula untuk hari ini. Dia banyak simple. Okay, tangkap gambar dulu. After 5 saat, saya akan terangkan lagi. Okay, tik, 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 tik. Okay, sampai 5 saat. Okay, yang tengah-tengah ini, dia paling penting. Ini panggil pivot point. Bermakna open, high, low, close. After, lepas campur semua, bahagi 4. Okay, yang kedua, bumi dan langit. Okay, bumi bermakna earth lah. Okay, bumi bermakna earth lah. Okay, ini calculation kita mesti tahu kali darab dulu sebelum kita tolak jangan pergi tolak dulu Ini matematik yang asas So, pivot point kita sudah dapat answer pivot point, kita darab dengan 2. Lepas darab dengan 2, kita tolak high. So, kita dapat point ini. Okay? Untuk langit, dia pun pivot point, lepas dapat jawaban pivot point, darab dengan 2, dan tolak dengan low. Dapat langit. Okay? Untuk laut, ini matematik dulu ingat buat itu kiraan dalam kurungan dulu. Okay? Sebelum kita tolak dengan ini. Lepas high tolak low, kita dapat jawaban kekal dalam kurungan. Buka lepas high tolak low, buka kurungannya. Lepas dapat jawaban, buka kurungannya. Dan pivot point tolak dengan jawapan ini. Okay? Sama dengan luar angkasa. Pivot point, biarkan dulu, buat itu kiraan dalam kurungan itu dulu. High tolak low, dapat jawapan ini dulu. Lepas ni, pivot point tambah ini. Okay? So lepas dapat semua, kita ada 5 titik. Titik yang pertama, yang tengah-tengah ini paling penting. Titik kedua, titik ketiga, titik keempat, titik kelima. So, 5 garisan ini yang
paling penting untuk dia cover semua harga lebih kurang lah, bukan cover semua. Sebab kadang-kadang dia gap besar, kita kena buat kita online. Okay? So ini lebih kurang cover 80% 80% harga untuk harian hari ini. Okay? Kita dapat data input dari semalam. Lepas tu kita buat kiraan untuk dapat 5 titik atau 5 garisan ini untuk hari ini. Okey. Sebelum kita teruskan, saya ceritakan sikit. Okay. Dalam gambar ini kita nampak sini. Ini Singapura. Sebenarnya Singapura ini dulu kita punya tanah juga. Tanah Malaysia juga. Tapi dia orang sudah independen lah. Itu tak apalah. Kita tak boleh buat apa kan. Tapi tempat ini tempat strategik. Tahu kenapa Singapura, kenapa dia begitu maju lah? Selain daripada dia punya pentadbiran baik, itu lokasinya paling penting, strategi. Okay? Tempat Singapura yang terletak ini, dia sesuai untuk pangkalannya. So ini sebenarnya dia salah satu pivot point yang penting. Semua kapal-kapal atau semua tanah perahu, sekarang tanah perahu, sekarang kapal-kapal besar, perahu tak ada, perahu dia tak boleh masuk Selat Melaka juga, saya rasa. Okey, semua kapal-kapal besar dia akan menyeberangi Selat Melaka. Sama ada dari barat ke timur atau timur ke barat. Okey, so kita kena fokus. Okey, kalau China dia berperang dengan Amerika, dia takut sekali tempat mana? Dia takut sekali tempat Selat Melaka. Sebab itu kapal-kapal yang hantar minyak ke negara China ini, dia mesti menyeberangi Selat Melaka. So, pivot point ini dia sangat penting. So, masa kita sudah kontrol, kita sudah kawal pivot point ini, kita sudah boleh kawal directionnya. Katakan Amerika dia nak berperang dengan negara China. Dia kontrol Singapura saja. Dia sekat semua itu minyak kapal ke China. Itu dalam masa 3 bulan, negara China dia mesti serah diri. Dia mesti surrender. Sebab tak ada minyak, dia tak boleh hidup. So, kita control pivot point, kita boleh control direction. Okay? Sebab itu dekat Singapura dia ada Navy base Amerika Syarikat. Itu penting. Okay? So sekarang kita balik semula kita punya pivot point, kita nak control kita punya direction. Okay. So unsur-unsur utama dalam untuk pembentukan pivot point ini, dia 4 unsur yang penting. Open price, high, low, close, dan calculator. Itu penting. Okay. Okay, tadi I nak ceritakan kenapa open itu penting. Kenapa trader Hong Kong ini waktu dia bagi tahu saya, dia pun tak bagi tahu dengan jelas. Mungkin dia tengok saya muka tak begitu cerdik kan. So dia tak nak cerita banyak. Dan lepas itu I balik I cuba cari kenapa sangat penting open ini. Okay, lepas tu I hari-hari I monitor market. Okay, I rasa terutama untuk CPO. Masa buka biasa dia akan get up dengan banyak dari harga tutup semalam atau get down dengan banyak dari harga semalam. Okay, kenapa open price ini boleh terbentuk? Lepas banyak tahun, I dapat cari jawapan itu. Sebenarnya orang yang ambil overnight
Kalau orang yang ambil overnight, kalau katakan dia ambil overnight, itu position overnight untuk CPO dari semalam ke hari ini, masa malam dia tengok itu soya bean atau dia baca-baca apa news, okay? Dan itu news atau itu soya bean punya direction bertentangan dengan positionnya. So apabila waktu pagi ya, dia punya hati sudah boom, boom, boom. Dia sudah takut. Dia sudah takut. Masa buka dia cepat-cepat pergi cut loss. Okay? Apabila ramai yang orang set sebelum market buka atau selepas market buka, masa dia terus close position, katakan dia long kan, dia tutup, dia kena sell, dia sell ke buyer immediate. So sebab masa buka dia punya harga kadang-kadang kita nampak dia punya gap akan besarnya. So dia orang sudah takut. Masa dia takut, dia pergi cepat untuk close positionnya. So semakin ramai untuk teresa-esa untuk tutup positionnya, dia akan menyebabkan open itu ada satu gap yang besar. So gap yang besar opening price ini dia melibatkan semua emotion pelabur untuk overnight, untuk cut loss. Okay? So biasa kita fahamkan, biasa orang sudah cut loss itu direction akan ikut dengan direction asalnya. Dia mesti ya sakit hati. Lepas dia cut loss, dan itu harga direction balik semula itu direction asalnya. Dia mesti disakit hati. Okay? Dia mesti menyesal. Kenapa I begitu cepat cut loss? Okay. Sebab ini, open price ini, dia kena diambil kira. So, kita kena ambil kira berapa orang dia cut loss, dan itu cut loss punya volume, dia penting. Tapi dulu dia orang pakai 3 high low cost saja, dia tak ambil kira itu open. Sebab dia tak boleh tangkap satu gambar yang lengkap untuk pasaran harian ini. Okay. Okay. Tadi ini sudah ada, I bagi sekali lagi. I takut nanti 5 saat tak cukup masa untuk snapshot. Okay, I bagi sekali lagi. Okay. Okay, sekarang kita terangkan fungsinya. Okay, lepas kita dapat itu pivot point-nya harga, kita lukis satu garisan tengah-tengah ini. Dan kita tulis point dekat sini, pivot point. Okay, lepas tulis pivot point, kita boleh buat langit dulu lah. Sebab langit dekat kepala kita kan. So kita buat itu langit, kita buat itu garisan langit, dan dapat jawapannya tulis dekat garisan itu juga. Dan lepas langit, kita buat bumi. Okay? Sebab langit dekat kepala kita, bumi dekat kaki kita. Okay? Langit dengan bumi. Lepas tu luar angkasa. Sebab kita suka itu bintang-bintangan. Lepas tu luar angkasa. Dan lepas tu laut. Okay, bumi dan laut. Okay. Lepas bumi tenggelam dan laut kan. Okay. So lepas dapat 5 garisan ini, katakan tengok saya punya cursor. Katakan harga ini dia slowly naik atas, naik atas, naik atas. Tapi dia sampai pivot line ini, dia tak menembusi. Dan dia patah balik. Okay? Apa message dia bagi tahu kita? Orang ramai tak terima harga akan naik. Okay? Kuasa yang utama dia tak terima harga akan naik. Sebab dia tak boleh menembusi pivot point. Katakan harga dari sini dia menembusi pivot point ini, bermakna
ramai orang sudah boleh terima trend ini sudah menjadi semakin kuat. Okey, trend ini sudah jadi semakin kuat. Okey, so apa penting itu? Apa fungsi dia? Pivot point ini dia memang satu uh, batasan border untuk bull dan bear. Katakan harga dari bawah pivot point dia menembusi ke atas, bermakna harga kemungkinan akan menuju ke hala naik. Kalau dia awal-awal dia dari atas pivot point, dia menembusi dan ke bawah pivot point, menghala ke bawah, ini merupakan itu harga sudah menjadi lemah. Okey, okey. Tadi kita ada bagi tahu kan, itu dekat kelasnya konsep ramai orang yang boleh terima harga itu harga-harga tengah. So harga tengah ini lepas menembusi, bermakna dia akan bezakan bear dengan bull. Okey, dia bezakan bear dengan bull. Okey. So ini kita sudah faham kan, garisan ini dia punya fungsi, dia punya function kita sudah faham kan. Katakan dia sampai sini, dia tak lepas. Okey, semakin naik, resisten semakin rendah, semakin nipis. Tapi dia masih ada resisten. Masa dia sampai langit, kalau dia sampai langit, dia patah balik, bermakna resisten ini macam kita punya roket kan, sebelum kita sampai itu luar angkasa, kita ada satu zone ozon. Zone ozon itu. Masa kita punya kapal terbang masuk zone ozon, itu zone ozon, dia akan dia macam ini. Itu roket sama juga. Tapi setelah dia melepas ozon ini, dia menuju ke angkasa, semakin naik ke angkasa, dia punya resisten, dia punya rintangan semakin rendah. Bermakna semakin naik, semakin rendah. So dari sini kita tahu, kadang-kadang kita lepas kita long kan, kita nampak sikit profit saja kan, kita sudah cabut. Kita takut nanti dia patah balik. Sebab kita tak tahu mana lapisan itu. Katakan dia dekat ozon kan, dia mesti ada resisten, dia mesti ada rintangan. Masa sampai ozon, kita tahu, kita ambil profit dulu lah. Tapi masa dia sampai angkasa, you perlu begitu cepat untuk ambil profit tak? Tak perlu. Sebab lepas angkasa, kita mungkin akan sampai itu galaksi atau itu Mars itu tempat yang syok, tempat yang boleh enjoy. Macam itu Tesla punya bos kan, dia selalu nak pergi itu space, nak pergi luar angkasa kan. Kenapa? Sebab situ tak ada rintangan. Okay? Mungkin tak ada rintangan dari segi kehidupan atau apa pun tak rata lah. Tapi untuk pivot point kita, dia semakin naik, dia punya rintangan semakin kurang. So you boleh preserve you punya keuntungan semakin besar. Kalau dia sampai langit saja, kita tahu sini ada resisten kan. Cepat-cepat angkatlah. Sebab masa dia masuk itu zone ozon, mungkin you punya kapal terbang akan tak seimbang, akan tak stable. Kita ambil dulu lah. Tapi lepas sampai angkasa, bagi dia terusan. Okey? Sama seperti itu bumi juga. Sama seperti bumi juga. Semakin turun, support semakin lemah. Okay? Support semakin lemah. You tahu itu Titanic kan? Titanic itu kapal Titanic kan? Dia mesti sampai itu laut yang dalam. Sebab dia tenggelam. Faham tak? Okay. So, konsepnya memang ini. So, lepas kita lukis ini, masa kita trade, itu day trade, kita sudah hati tenang. Sebab kita tahu di mana lokasi yang kita ada
dekat bumi ini, dekat dunia ini. Kita tahu di mana kita terletak. Katakan dekat bumi, kita pakai kereta kan. Kalau dekat laut kita pakai kapal. Kata dekat langit kita pakai kapal terbang. Katakan dekat itu luar angkasa kita mesti pakai itu spaceship kan. So itu yang penting sebab ramai orang dia ingat trading senang saja. Itu golden cross kita long saja. Dead cross kita keluar saja. You pergi ikut itulah. Dan semakin ikut semakin rugi. Okay? Okay. Ramai kawan bagi respons yang bagus. Oh, saya itu Hasan kan, ala Lim kan. Oh yo, okay, bagus. Ahmad, Ahmad, okay, saya nampak dia punya emoticon. Okay, so sebab saya tak sempat masa untuk ambil hari ini punya data, semalamnya punya data untuk hari ini trading. Memang saya minta maaf sini lah. Sebenarnya saya kena ambil hari ini ya. Tapi tadi I bawa wife pergi makan dan tak cukup masa lah. Oh, okay ya. Tak cukup masa. So memang ini I sudah prepare yang sebelum itu. Okay, kita tengok yang ikut saya punya cursor. Kita ikut cursor ini. Okay, ini bermakna hari yang bermula. Okay, ini harga yang pertama. Tengok, harga yang pertama dia jauh daripada pivot point ini. Oke, biasa ini panggil gap up. Biasa macam ini kita jangan trade dulu. Kita jangan trade dulu. Sebab kalau you trade dekat tengah-tengah ini, you tak tahu mana yang perlu set cut loss. Oke, ingat tak? Dulu saya punya cross, saya sudah bagi tahu. Sebelum you ingat untung, you ingatkan losses dulu. Oke? Sebelum you dapat menikmati kehidupan anda, you mesti mengalami kesusahan, kesukaran dulu sebelum menikmati. Kenapa itu penting? Sebab you tahu menikmati saja, lepas tu you mengalami itu bencana atau apa-apa, kita tak boleh terima. Kita susah nak terima. Untuk trading sama juga. Kita tahu kalau dulu, baru kita belajar masalah untung. Okey, harga open dia sudah jauh daripada pivot point ini bermakna kita jangan buat dia lah. Sebab dia sudah jauh, kita nak set kalau pun susah. Okey, dan dia turun. Sampai sini kan. Sampai sini, dia lepas pivot point kan. Kita lepas pivot point, biasa kita rasa dia akan turun dengan kuat kan. Kita pergi short dia. Okey, katakan kita pergi short dia, I sengaja ambil itu contoh yang ada kerugiannya. Sebab banyak guru dia suka angkat contoh yang semua untungnya. Ya, dan masa you orang trading oi kenapa selalu rugi dia selalu untung? Ini tipu lah. Saya sengaja ambil ada kerugian ini contoh bagi you orang belajar. Okay? So dia turun kita ingat short kan. Kita pergi short dia tak apa. Sebab trading ini kerugian ini memang biasa. Tapi kontrol kerugian ini baru boleh nampak orang ini dia pandai atau tak pandai. Nak elakkan langsung kerugian ini tak pandai. Nak kontrol bagus itu kerugian itu pandai. Semakin pandai kontrol kerugian, semakin berjaya anda. Okay. So kita pergi short ya. Okey, dekat pivot point ini kita memang okey untuk 5 minit ni acak mungkin kita set 5 point cukuplah. Sebab pivot point ini dia memang junnya. Okey. 5 point. Okey, kita close. Kita short lepas 5 point kita close. So kita rugi 5 point saja. Tapi lepas rugi 5 point, dekat sini rugi 5 point, you tengok sini tak? Dia ada itu diagram ya. Dia sentuh itu pivot point. Masa dia sentuh, dia pull balik, dia closing. Itu candlestick closing.
Crossing dia atas itu pivot point. Okey, kita pergi long dia saja. Sebab dia lepas pivot point itu. Dia lepas pivot point atas tu. Kita pergi long dia. Dan long. Sebab lepas pivot point itu langit kan. Langit ada resistance tak? Ada rintangan tak? Ada. Itu rintangan itu zone or zone. Kita Melayu panggil zone or zone. Okey, zone or zone sini kita set itu profit taken point lah. Dan kita long kat sini, sampai sini. Lebih daripada 5 point. Dia lebih kurang dalam 10 point atau 15 point itu macam. Okey, cukuplah. Kita untung 10 point, rugi 5 point, lagi 5 boleh dalam poket kita. Okey, kita malam ini sudah boleh belanja bini makan itu McDonald kan. Cukuplah. Okey. So lepas masuk poket, dia ini I rasa petangan. Dia get up lagi. Get up nak buat tak? Elakkan lah. Sebab I banyak peluang. Sebab saya ada pivot point, I banyak peluang untuk trade. Ada gap, I elakkan sajalah. So kita nampak itu. Kalau, okay, sini I nak tekankan. Kalau gap ini, dia sangat berdekatan dengan garisan-garisan itu kita boleh trade. Sebab kenapa? Kita punya close point, kita set di bawah itu garisan. Dia tak banyak sangat. Bermakna kita rugi tak banyak. Kalau itu gap dia jauh daripada garisan itu, memang kita tak boleh trade. Sebab lepas tambah itu close point, masa rugi kita memang rugi banyak. Okey, itu jangan trade. So dari sini kita tahu itu pivot point boleh bagi tahu kita bila kita nak trade, bila tak mau trade. Okey. So untuk macam ini mungkin dalam satu jam atau 2 jam, you sudah untung, sudah boleh pergi makan nasi lemak, itu nasi kukus atau itu nasi padang. Pernah makan nasi padang tak? Dulu I selalu dekat itu Batam, dekat itu Medan, I makan itu Indonesia nasi padang. Itu sedap. Okey. So lepas ini dia get up kan, kita tak trade. Dia turun balik. Kita pergi short dia. Kita pergi short dia, betul tak? Tak betul. Kenapa? Sebab dia atas pivot point ini, kita elakkan short. Kita buat long saja. Faham tak? Atas pivot point ini kita buat long semua, jangan buat short. So dia turun itu langitnya point dari atas turun bawah, dia lepas menembusi ini, kita jangan short dia. Sebab atas pivot point ini dia biasa bagi tahu kita itu market kuat. So masa dia pusing balik semula atas itu langit, kita long sekali lagi. Okey, masa kita long ini, kita set close point dekat sini. Boleh tak? Boleh. Bukan close point, profit point. Boleh tak? Dekat sini. Dan close point kita set dekat sini. 5 point lah. Jika kalau hit you punya 5 point, okey, tak apa bagi dia lah. Kalau tak ada hit lah, di sini dia tak ada hit. Lepas you masuk ni, dia tak ada hit langsung. Dia terus sampai itu luar angkasa punya garisan. Sampai sini, you nak angkat pun boleh, atau you nak tengok itu candlestick. Nanti tanya itu banyak soalan. Nanti jawab. Sabar dulu. Don't worry. I like you all. I sangat suka you anda semua. Sebab you orang dia soalan memang sangat bijak, sangat cerdik. Bagus lah. Okay. So sampai luar angkasa garisan ni, you boleh kalau orang yang dia orang yang penakut, dia boleh ambil dulu. Tapi I nak bagi tahu dekat luar angkasa ni, rintangannya semakin rendah, semakin lebar. Okay? So lepas ini, sebab you punya close point dekat sini. Lepas ini, you boleh set, you boleh trading stop, you boleh bawa you punya close point ke atas. Kalau you bawa point ke atas, dia lepas ini, dia pusing balik, you hit sini saja, bagilah keluar. Sudah ada profit juga. Walaupun you hit you punya close point, tapi masih dalam profit. Angkat saja, dan lepas tu dia menembusi itu
itu garisan dua angkasa sekali lagi. Long lagi terus terus. Oke, terus even sampai market tutup you pun dalam profit. So dalam chart ini ya, kali pertama you rugi, lepas tu you untung 3 kali. 3 kali, 3 kali, 3 kali you pergi dari Pulau Pinang ke Kuala Lumpur dan hanya bayar tol sekali saja. Boleh tak? Boleh. Itu kerugian kita anggap sebagai bayar tol saja. Okey? Kita sebagai orang yang trader, hati kita mesti kita Cina panggil luas. Kita kena luas. Jangan sempit sangat. Okey? Pergi lepaskan itu tol kita bayar sajalah. Jangan kedekut sangat. Okey, itu kalau sekali jangan kedekut bagi dia. Itu paket kita memang kena bayar kos kepada dia. Ini kita kena sayang dia. Kita rugi sekali, kita untung 3 kali. Itu boleh. Itu bisnes, itu niaga yang baik. Betul tak? Okey. So, lagi berapa minit ya? Okey, saya takut nanti tak cukup masa ke. Okey. Sebelum you orang tanya, saya tanya you orang dulu. Okey, data input diperolehi dari tarik bila. Kalau kita check untuk hari ini ya, tarik bila. Semalam kan. Okay, I rasa I jawab bagi you orang lah. Sebab I takut nanti tak cukup masa. Nanti you orang punya soalan, saya suka you orang punya soalan. Sebab I nak jawab bagi you orang. Tapi ini I jawab sendiri kan. You orang cuma dengar saja. Farid ada nanti ya. Sabar. Data input diperoleh dari tarik bila semalam. Okay. Bagaimanakah menentukan direction tanpa merujuk kepada sebarang indikator? Ini saya sudah bagi tahu juga kan. Itu pivot point. Pivot line itu. Pivot line ini dia akan bezakan bull dengan bear. So kita boleh nampak dengan jelas. Di manakah kita set stop loss order dan berapa titik yang kita perlu set. Okay? Sebenarnya stop loss kena set di bawah garisan, semua garisan boleh set cut loss point-nya. Boleh set stop loss-nya. Tapi berapa titiknya, itu terpulang kepada modal Anda. Okay? Dan time frame Anda. Tiga benda yang, okay, ini you orang kena catat, ini penting. Nota-nota yang penting. Okay, berapa titik terpulang kepada modal Anda yang ada. Ini yang pertama, poin yang pertama. Kedua, ya terpulang kepada time frame Anda pakai. Kalau you pakai 5 minit, you pakai 1 minit, pakai 15 minit, semua lain cerita. Semua lain cerita. Okay? Yang ketiga, I pun tak ingat nanti ya. Nanti I nak cakap, I pun tak ingat sebab I sangat happy. Tengok you orang banyak tanya soalan, I banyak happy. Yang ketiga ini ya, nanti ya. Okay. Yang ketiga itu keaktifan pasaran. Apa itu keaktifan? You kena tengok berapa aktif market itu. Macam dulu, tahun lepas atau 2 tahun yang sebelum ini, CPO tak aktif. Masa itu you pakai 5 minit untuk trading, you tak rugi sangat. Kalau untuk tahun ini ya, terutama awal tahun 2021, kalau you pakai 5 minit 5 minit saja dengar, you punya loss memang sudah teruk. 5 poin tak cukup. Okay? Dulu 5 poin cukup, sekarang 5 poin tak cukup. Ini sebab dia perbezaan dari segi keaktifan pasaran. Market semakin aktif, you kena pergi itu time frame semakin rendah. Bermakna untuk mengurangkan kerugian Anda kena pergi 1 minit atau 15 saat atau 7 saat, itu terpulang kepada style Anda.
Sebab suatu hari, harap suatu hari nanti, you orang boleh jumpa dengan saya, muka dengan muka. I tengok you orang punya trading style, I boleh adjust you orang punya time frame. Okay? Tapi di sini I tak boleh buat lah sebab ramai sangat kan. I rasa sehingga besok pagi I pun tak sempat untuk adjust bagi you orang. Itu keaktifan ini the highest secret in this market. Sebab you nak cari time frame yang sesuai untuk sendiri dan untuk pasaran semasa itu sangat penting. Ramai orang gagal sebab dia tak dapat cari time frame sesuai untuk diri dan sesuai untuk pasaran semasa. Sebab pasaran ini dia berubah-ubah, keaktifannya berubah-ubah. Ini penting. Okay? Di manakah kita set profit order dan apakah makna bagi toleransi keuntungan? Okay? Profit order tadi ada sudah tunjukkan, saya sudah tunjuk madrasah kan, sudah tahu kan, saya dekat itu garisan kan. Okay, apa itu toleransi keuntungan? Okay, toleransi ini bermakna walaupun pivot point ini dia ambil kira psikologi pelabur, tapi kadang-kadang sebab kadang-kadang orang banyak set dia punya order dekat situ, itu harga mungkin tak akan sampai kat sini. Dia dekat. Katakan saya set 4904, tapi dia sampai 4902. Dia bagi 2 poin. So kita jangan degil sangat. Sampai 2 poin, you boleh toleransi. You boleh toleransi. Toleransi bermakna you boleh terima lah. Terima saja. 2 poin itu tak jauh beza sangat. Katakan 5 poin ini memang jauh lah. Okay, you terlalu awal untuk ambil profit. Tapi dia dekat-dekat, katakan you punya profit sudah 30 poin, lagi 2 poin, 32 poin baru sampai target anda. Itu 30 poin dengan 32 poin, okay, kita hati luas sikit lah, jangan sempit sangat. Angkat lah itu. Betul tak? Okay, itu panggil toleransi. Itu penting ini. Okay, ini contoh yang terakhir sebelum saya habiskan kelas untuk hari ini ya. Okay, tadi yang tunjuk naik, sekarang tunjuk turun. Okay, tunjuk turun ini hari yang bermula, itu bar yang bermula untuk hari itu. Dia get up, juga. So get up, dia get up, tapi dia dekat itu luar angkasa. Dia dekat luar angkasa. So biasa dekat luar angkasa, masa dia turun, kita biasa untuk saya, I tak pergi shortnya sebab masa itu dia harga masih kuat, dia masih kuat, zone kuat. Okay, so dia sehingga dia sampai sini, okay, dia lepas sini, tapi dia tutup dekat pivot point atas. So saya tak short dia. Ingat candlestick mesti tutup dulu, you baru pergi short dia. Masa candlestick masih jalan kadang-kadang dia besar, kecil, jangan sentuh dia. Sehingga dia menembusi tapi dia tutup atas. Kita pergi long dia. Kita pergi long dia. Long sampai sini ada sampai itu garisan langit tak? Tak sampai, sikit saja. Ini panggil apa? Tadi kita belajar saja. Toleransi keuntungan. Okay? Ingat kita boleh bertoleransi dengan keuntungan, tapi jangan bertoleransi dengan kerugian. Kerugian lepas set mesti potong saja. Tahu tak? Katakan saya tangan accidentally masuk dalam satu mesin. Okay? I potong saja lah. Kalau tak potong, seluruh tangan ini habis. Mungkin saya badan pun habis. So saya potong saja. Saya akan hilang bahagian yang depan ini saja.
takkan hilang semua. So, boleh bertoleransi dengan keuntungan, jangan bertoleransi dengan kerugian. Itu konsep yang penting. Okey, lepas angka profit, dia turun, kita tak perlu dia, kita biarkan saja, stay aside. Okey, lepas dia menembusi ke bawah, kita pergi short dia. Short, dan kita set kalau dekat atas. Tapi dia tak sampai ke, kalau saya pun pening kepala kenapa dia tak sampai kalau saya. Sebab dia nak bagi you profit lah. Dia tak bagi, tak sentuh you punya kalau supply, dia nak bagi you profit. So dia sampai sini, angka profit sajalah. Tapi dia ada lebihnya bagi lain orang. Okey, ada lebih bagi orang. Okey, lepas dia menembusi, I boleh short lagi. Short, dan I classify set sini. Saya bermula dengan trade yang baru. So, saya set classify sini. Tapi sampai market tutup, dia tersangkut dekat sini. Dan dia tak sampai itu garisan laut. Dia sampai sini. So, sampai sini saya angkat overnight tak? Betul tak? Tak betul. Mana boleh angkat overnight? Sebab ini trading untuk strategi harian. Dia bukan overnight. So, memang sampai sini, walaupun tak sampai, itu garisan dia market sudah tutup. Sebelum market tutup, biasa ada profit angkat lah. Walaupun ini tak boleh makan ini tak boleh makan Texas chicken. I rasa boleh makan itu nasi lemak dekat tepi jalan lah. Cukup lah ni. Okay. Okay. Sebelum saya tamatkan kelas hari ini, biasa I akan bagi satu pepatah yang saya rasa berguna kepada semua orang. Sebab kita jangan selalu fikir tentang duit saja. Kita kena ada falsafah sendiri. Okay? Manusia ini dia mesti dari segi kejiwaan atau dari segi dia punya mindset, kita kena selalu input itu mindset yang betul. Dari segi spiritual, kita mesti selalu bagi kita ada input. Jangan selalu fikir duit saja. Duit itu penting, tapi dia bukan terpenting dalam kehidupan seseorang manusia. Kita punya jiwa dan itu semangat itu penting. So, sebab ini dia dari English. So, saya cuba terang dalam bahasa Melayu. Sebab Perdana Menteri kita bagi tahu kan, kita mesti kuatkan bahasa kita, bahasa Melayu kita. So, saya cuba translate lah. Kalau ada apa-apa silap, tolong betulkan. Tolong betulkan. So, kejayaan bukan mutabak. Kegagalan dia tidak mendatangkan maut. Yang utama sekali itu semangat yang meneruskan perjalanan Anda. So, sewaktu kita trading, masa you berjaya atau masa you untung, jangan tunjuk, jangan belagak, jangan tunjuk kepada orang, oh saya begitu pandai. Tak perlu tunjuknya. Sebab kita selalu humble. Humble, kita akan nampak kesilapan kita. Kita akan review apa yang kita buat salah. Kita kena humble. So, kegagalan pun tidak mendatangkan maut. Kita tak akan mati. Rugi saja, duit hilang saja. Kita bukan hilang nyawa kita. So, kita masih hidup. Kita tak ada kerja, tak apa. Mungkin kita buat Grab ke, jual mie ke, atau buat apa-apa. Sebaik saja kita, as long as kita jangan buat itu jenayah, semua kejayaan kita pun kena hormat. Termasuk orang yang mengutip sampah, kita pun kena hormat dia. So, jangan lepas rugi trading itu pergi bunuh diri. Ramai setengah orang dia macam ni. Jangan buat itu. So, utamanya lepas kita gagal, kita ada satu courage yang untuk meneruskan perjalanan kita. Okay? So, saya sekian terima kasih kepada semua hadirin dan kepada bro saya Eza ini.
Dan terima kasih kepada Bursa Malaysia juga.